第8條咧就關於 hydrogen oxygen fuel cell 嘅，咁啊以下嚟有4個 statement 啦，邊啲 statement 咧就唔正確嘅。咁我哋先理解下個結構先嚇。咁 hydrogen oxygen fuel cell 咧嗰個 fuel 咧就會係hydrogen 嘅，咁hydrogen 會入嚟啦，然後咧佢會有2支嘅 electrode 嘅，就用呢個 carbon 啦、platinum 啦或者 nickel 去做個 electrode 嘅。咁右邊咧就會泵翻一啲 oxygen 入嚟啦，而中間 electrolyte 咧就會係呢個嘅 concentrated potassium hydroxide 一個鹼性嘅electrolyte 嘅。咁值得一提咧就係啱啱嗰2支 electrode 咧，如果你係用到呢個嘅 platinum 同 nickel 嘅話咧，其實佢哋都係會作為一個 catalyst 嘅角色嘅。咁我哋咧其實慢慢睇咧，就 hydrogen 咧先入嚟咧就會係甩電子啦，變咗做 hydrogen ion 啦，同埋咧有2個電子咧會跟住個 electrode 咧向上行去個 external circuit 咧經過 load 嘅。咁當然啦，由於其實咧而家佢係一個嘅鹼性環境啦，而嗰啲 electrode 咧係 porous 喎，意思即係咧入面有窿嘅，啲 hydroxide ion 咧係可以入嚟啦，咁就會同咧呢個 H+ 咧去 neutralize 咗佢嘅。咁所以啦，呢邊咧就會係收到2個 OH-， 左邊都係會嘅，因為咧呢度係會喺鹼性環境之下咧 neutralize 變咗做2個水嘅。咁所以 overall equation 咧喺左邊啦，喺 hydrogen 嗰邊咧就會係 hydrogen 收2個 hydroxide 出2個水，同埋咧會甩2個電子嘅。咁咧由於呢度係做緊 oxidation 啦，所以係 anode 嘅。咁至於 cathode 喎，你根據住個 electron flow 咧，就會繼續向下流啦。去到呢度嘅時候咧，呢個 electrode 咧就會同oxygen 會掂到個 electrode 咧去做反應啦。而我哋知道咧 oxygen 咧係會同水 react 嘅，就會收咗4個電子啦，變咗做4個 hydroxide 嘅。咁所以in short 啦，當我哋 combine 2條式啦，就係我哋見得到咧，其實 anode 嗰邊咧就要乘翻2，因為你要有4個電子啦，所以咧就會係咁嘅情況。咁我哋約揀晒啦，電子約揀啦，水約揀啦，得翻2個水啦 ，hydroxide 約揀啦，所以最尾咧其實好簡單，就係2個嘅 hydrogen gas 同1個嘅 oxygen 會出到2個水嘅。咁係一個好乾淨嘅能源啦，因為你 produce 咗咧係一個嘅2個 water 嘅啫。咁所以答翻佢啦。首先咧，呢個 fuel cell 咧係嘅，應該要 contain 一個 catalyst 嘅，例如話咧platinum或者 nickel 都得。咁之後 water 咧係 form 嘅，係嘅，事實上係。oxygen pass to the anode 咧就唔啱，因為咧 oxygen 咧係收緊電子啊，所以咧佢應該係做緊reduction 啦。reduction 咧就 occur at the cathode 嘅 red cat 啦。咁所以就唔應該係 anode 嗰邊嘅，係 cathode 嗰邊嘅。咁所以咧就唔啱啦。最尾啦 ，hydrogen gas 咧做係咪 reducing agents 咧？即係咪做緊呢個 oxidation 啊？意思即係。咁我哋望多次咧，其實而家咧真係 hydrogen gas 咧係會甩電子喎。咁所以佢做緊 oxidation 咧，先至係話佢喺 anode 嗰邊發生嘅。因為咧 oxidation 咧係 take place at the anode 啦，所以咧就叫 anox。咁所以咧佢亦都係一個嘅 reducing agent 啦，所以咧答案咧就會係 C。